Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, chciałabym bardzo podziękować Wam za tak miłe przyjęcie Michała w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. Mam nadzieję, że ten odcinek również Wam się spodoba. Zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali Dzikie Ucho, ponieważ właśnie dzięki Waszym subskrypcjom łatwiej jest mi zapraszać tak wspaniałych gości. Zachęcam Was również do tego, żebyście zajrzeli na nasz Patronite i dajcie znać w komentarzach, na jakie zadanie z udziałem wokalistów liczycie w przyszłości. Dzisiaj sprawdzimy, jak dobrze pamiętacie teksty znanych i lubianych piosenek. Zobaczycie je na ekranie. Każdy z Was będzie śpiewać fragment w wybranym przez Was kolorze. Kolor fioletowy oznacza wspólny śpiew. We fragmentach będzie brakowało niektórych słów. Będziecie otrzymywać punkty, jeśli będziecie je pamiętać i dobrze je zaśpiewacie. Rywalizujecie między sobą. Fioletowy wspólny. Fioletowy wspólny. Zamykać oczy i będę Wam dawał do losowania. Na przykład duży Michał pierwszy, proszę, wyciągnij jakoś. Wyciągnij jakiś guzik. O. Wyciągnij teraz ty. Niebieski. Dobra, czerwony, ja będę żółty. W starym albumie u mego dziadka jest takie miejsce, istny cud. Płynący w falach wśród mrówek statka. Statek na parę sprzed lat stu. Tłum marynarzy, nie wiem, mu zdobi. Słońcem na górze pięknie lśni. Dobry fotograf to zdjęcie robił. Wszystko jak żywe, aż się tni. Paro statkiem piękny rejs. Statkiem na parę w piękny rejs. Przy wtórze klątw bosmana. Głośnie krzykowasz od rana. Tak śpiewnie dusza łka. Koniec chyba, tak? Nie? Kolorowy kostium włóż. I na nie? Pokładzie kurde. Ciało złóż. Bo tutaj szum maszyny. Bo tutaj głosem dziewczyny. Tak cudnie śrubałka. Co kolorowy kostium włóż. Kąpielowy tam jest. Dalej jest? Dalej. Dziadek bosmanem był na tym statku. Wśród majtków wzbudzał wiecznie strach. Krzyczał, aż drżały na brzegach statki. Na brzegach cała załoga lecz drżała w dziadek fajkę zapalił, tytoń mu zaczął super grzać. Dziadek coś nucił, tytoń się palił. Marzyłby wieki, mógł tak trwać. Paro statkiem piękny rejs. Statkiem na parę w piękny rejs. Przy wtórze klątw bosmana, głośnych krzyków aż do rana. Tak śpiewnie dusza łka. Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało złóż. Bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny tak cudnie śrubają. Przynajmniej skończyliśmy razem. Pięknie. Dobra, super! Dobra, zamykamy oczy. Człowiek nie ma świadomości, że wymyśla. Muszę to pomieszać. Żeby wszystko tak, wiesz, żeby nie było wiadomo, co tak naprawdę wyciągasz. Dobra, proszę, teraz ty wylosuj. Teraz ty wylosuj. Teraz pytaj, jaki kolor wylosowałem? Kurde, znowu niebieski był. A, ja mam teraz czerwony. Dobrze. Żółty. Ten niebieski mnie prześladuje. Sana. Jezus. Kawka na wyraz dzisiaj towarzysz mi. To cappuccino, triki, triki, benefit. Szekspirowski sznyt. Całe noce mi się śnił, gdzie Romeo był. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end. Me vibrato chciało dalej się wznieść. Ja nie pytam już i w ogóle o co chodzi mu, a w głowie luz. Ma. O, ale jazz, jakoś strasznie pada deszcz. Tak na maksa wieje też, ja łagodnie uśmiechnięta. Błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz. Moje oczy płaczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. A co z tymi oczami? Skorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta.
Jeszcze nie przyszła, a o 8 miała być. Widzę na Insta kawkę, wolniej sama pić, ale ze mnie... Jazz. Dzban! Teraz ma inny kolor... O, dzięki za szansę, ma inny kolor. O, ale jazz! Hardkorowo pada deszcz, jak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś. Na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też. Ja łagodnie uśmiechnięta. Te, nie lubisz mnie już. Hardkorowo pada deszcz. Ja łagodnie uśmiechnięta. Tam jest rap jeszcze? Będzie zaraz? Nie, gdzie? Ja no, czy te. Ty, coś takiego robił. Tam jest tylko ten moment, właśnie ten Vito Bambino, co robi. Ty, nie lubisz mnie już. Kurde, nie, a to jest to trudne. Tych hitów, no. To jednak ten, Parostatek był łatwiejszy. Dużo. Zależy dla kogo. No właśnie, niestety, pokolenia. A by śpiewałeś tę piosenkę gdzieś? Nie, już. Właśnie nie. Kurde. Nie, po prostu nie. Jest, cały czas w samochodzie i często podśpiewałeś sobie. Tak, jakieś stacje jak tam puszczały. Kurde. Albo na eventach często jak tam puszczali, to kurde, to ten numer po prostu prześladował. Z lodówki wysana to wychodziła, nie? Co tam się dzieje? No powiem ci, że... Dobra, to teraz ja będę sobie pierwszy. Teraz zamykajcie oczy. Okej. Proszę. Teraz ja? No. O nie, okay. Znowu żółty. O, to ja, to już, ja już mogę ten, nie? Dobra, lecimy. Każdy ma czerwony. Dobrze. Czerwony. I am ready. Daję po 200 złotych każdej drużynie, słucham państwa. Czerwoni, pomag. Uważaj na niego. Dzięki, że mi... jak biegniesz, kolego. Jest jak biegniesz, kolego. Prosty z pani, uśmiechnięty, uważaj właśnie dlatego. No. Jego oczy marzące, jego usta drwiące, jego teraz włosy pachnące. Jego kosmetyki, jego taty, mamy. Jego kraje gorące, jak usta drżące. Pokaż mi śnieg, widzę no po białej tafli. Nie bierzmy kolego, szepcą do ucha jego dragi. Drwiące. Co to jest za piosenka? Ciekawe, czy będzie fioletowy, jak sobie z tym poradzimy. I pytanie, czy jest rapowy? Po białej łące były pustynie gorące, było tango gorszące. A niech sobie gadają, a może podają owoce morzem pachnące. Kurde. Co to jest? Pokaż mi śnieg i zjedź ze mną po białej łące. Nie bierzmy kolegi, szepce do ucha, jego usta drwią. Nie wiem, tam. Coś, no po prostu nie. To? Patrz, tutaj. Znaczy to jest... Co to jest? Pokaż mi śnieg, to jest ten... Dobra. To wierzę jej, co. A, on chodzi gdzieś w goście, ona się prości. Nie wiem, musi nadrabiać zaległości. Ciągle u koleżanki nie ma czasu na wiadomo co, zdaje egzamin dojrzałości. Pokaż mi śnieg. I jaka melodia? Pokaż mi śniegi, zjedź ze mną po białej łące. Nie bierzmy kolegi, szepce do ucha, coś tam drwiące. Więc uważaj na niego, dziewczynę, kolego, kiedy... A to nie jest ten. Jest z metra cięty, prosto z pani wyjęty. Uważaj, panie, dlatego... Pokaż mi się! O Jezu! A to nie jest Maleńczuk? O matka! Przynajmniej nie wyszedłem za kadr. Ale to brzmi jak Maleńczuk, ale właśnie, wygląda przynajmniej jak Maleńczuk. Kolego, coś tam Maleńczuk, no? Tak, to jest Maleńczuk. Jezu, ale nas zwesztają ludzie. Nie. Pokaż mi śniegi. No, ale może chociaż ci młodzi nas zwesztają. Gdzieś ze mną znają takie piosenki? Ała, nie bierzmy kolegi. Prawda? Pogotowie. Tu policja ma ludzi. O. Policja, szepcą, proszę przejechać na Facebooka. Uchaj jego usta drwiące. Niech twój kolor zapłonie. Michał. No i no bo rozwalisz. Niebieski. O, wrócił znowu. Żółty. O, czerwony. Czyli zaczynasz? Jeszcze nie miałem niebieskiego. Nagle byśmy się dziwili, że inne kolory będą, nie? Duży sali, duży stół, a przy nim gości twu. Gospodarz zgięty w pół, bije łychą w szklane. Cisza, chciałbym to znieść, jak można to na sześć. Ojczyzny, w której wieś przyszło życie nasze. Hej! Racja brachu, wypijmy za to.
kto z nami nie wypije tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego. Przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego. Opa! O, a na stole śledzik był, zobaczył go pan Zbych. I powiedział dobrze, kurde, to ja byłem. Śledzik lubi pływać. To znieść za rodzin. Dobrą rzecz. No i teściowy grzecz. Rodzina to jest siła! Racja brachu! Wypij za sobą, co z nami nie wypije tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego. Przecież nie będzie nigdy, nie ma tego złego. Opa! Dobra, tempo. A teraz... Musieliśmy nadrobić. Dzisiaj młodzież już nie ta. Użalał się pan Stach. Lecz ręką machał, także wylał. Łyk na panią. Barszcz na panią. Nic to jednak, przecież bo sukienkę można zdjąć. A to was wznosi ktoś za dobre wychowanie. Racja brachu, wypijmy za to. Kto z nami nie wypije tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego. Przecież nie nigdy nie ma tego złego. Pan lekarza kolej to, więc... ściągnął go. Krawat może, nie wiem. Przecież poszerza go, nie, wciska go. Bez pomocy z gracją stał. Nie wiedząc, nie się dał znać. Byłeś teraz za balony, pani Mani! Za mi nie wypije tego wypakiego. Prawy do lewego, papi kolego. Przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego. Tego złego. Racja brachu, wypijmy za to. Kto z nami nie wypije tego we dwa kije. Prawy do lewego, wypij kolego. Przecież wiemy, nigdy nie ma tego złego. Opa, i wszyscy razem. I wszyscy z nami. A Michał był 4 tygodnie temu na weselu. Znowu wesele mi się przypomniało. No. O, już ostatnio. Ej, dobra, nie byłem niebieski jeszcze, to wezmę niebieskiego, dobra? No to weź niebieski, ja nie byłem, ja nie byłem żółty. Nie byłeś żółty? Nie. O, no to proszę. No to dobra, masz. Czerwony, czyli ja zaczynam, czyli mam najtrudniej. No, do mnie muszki latały. Chyba nie byłem, nie byłem niebieski. O! Rzuć to wszystko, wszystko co złe. Co, nie wiem cię, naprawdę nie wiem. Gnębi cię. Dobra, bo... Zostaw wszystko za sobą. O, troski. Troski. I ze mną pędź. Właśnie ze mną. Ty ze mną, obok ja z tobą. Niech szampan strzeli nam na drogę. Zwyczajne znowu. Zwyczajne, nie wiem, znowu. Niezwyczajne. Zwyczajne, wy niezwyczajne. Znów odmieńmy dni. Słuchaj proszę, niech inni. Nie, słuchaj proszę. Niech inni. W maju, nie w kwietniu. Niech inni w deszczu, lecz my słoneczni. O Jezu. I w kolorowe zmieńmy te bezbarwne sny. Uwierz nagle w lepszy czas? O, przecież różowy, nie ma? Różowy czas, o matko. Nie to wszystko zostaw, co złe. Lepiej już mnie pokochaj. Niech inni w grudniu, my w kwietniu. W grudniu tam jest. Niech inni w deszczu, lecz my słoneczni. I w kolorowe zmieńmy te bezbarwne. Słuchaj proszę. Co było przeszło, nie wróci. Wczorajszy smutek już nie smuci. Więc zostaw wszystko i zatrzymaj mnie. Ja się zawsze, jak tego słuchałem, zawsze dziwiłem, jak to jest, jaki w ogóle to jest podział, nie? Jaki pokopany, nie? Pokopany. No. To już nie koniec? Już, tak do tyłu. Czekamy na coś jeszcze? Na wyniki, ale to może chwilę potrwać, więc zabawcie publiczność, proszę. Wszyscy razem. O. Jak ty? O. Wiaraj. Nikt nie opowiada tak jak ty. Choć bajeczki ty lwa, więc znasz. Jak to wszystko to cudownie brzmi. Siądź na
Przeciw, niech tam sobie leci płynnie czas. Chcę usłyszeć wszystko jeszcze raz. Słoneczko, chodź, tyle bajek znam, tyle bajek znam, ale tak jak ty nie czaruje nikt. Uwierz mi. Wierz mi. Słoneczko, ty opamiętaj się, a w czym czaruj świeć, ale o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Kurde, wesołem. To takie bujanie się przy stole, nie? O ja dobrze! Trzecie miejsce, czyli podium. Dla Michała! Michała! Drugolowego! Zawsze to jest na podium, no. Uwaga! Poszty. Pierwsze miejsce w dzisiejszym odcinku. A drugie? No bo się domyślicie już, no. Aha, bo to tak to działa. Pierwsze miejsce, zwycięzcą dzisiejszego odcinka dostaje Michał Grobelny! Naprawdę? Dawaj, przemowa. Zawsze odpadałem w półfinale. Przemowa. Przemowa? Bardzo dziękuję całej swojej rodzinie. Jesteście cudowni, kocham was. Dzięki wam wszystko, cała moja kariera. Również chciałem pogratulować wszystkim uczestnikom tego konkursu. Byliście równie super. No ale nie tak super jak ja, bo ja wygrałem. No nie, no fajnie. Cieszę się bardzo. No dobrze. Brawo, brawo. Gratulacje. A co w nagrodę? Piąteczka od widzów w komentarzach. O, no, fajnie. Wszyscy ci pięć będą pisać. Piąteczka. Pozdrawiamy was wszystkich. Bardzo się cieszymy, że znowu jesteście z nami i subskrybujcie kanał Dzikie Ucho i lajkujcie ten profil. Michała Rudasia Instagrama i Facebooka. Zapraszam. Ja się nie udzielam na również. A może zaczniesz? Społecznościowych, więc... Ale jest. Jak wejdziecie, to zapraszam. To się nie udziela, ale jest. To słuchajcie, to wejdźcie do Kamila na profil i go zachęćcie, żeby się udzielał. O, tak, napiszcie mu jakiś Kamil, gdzieś ty. Kamil, gdzie się podział? Prawda jest taka, że Michał Rudaś jest dopiero drugi raz, więc na pewno sprawdźcie koniecznie, co robi Michał Rudaś na co dzień. Kurczę, to muszę coś fajnego umieścić. No teraz... Zapraszam, mimo wszystko. I bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie i dziękuję za wasze super towarzystwo i wspólne śpiewanie. Zróbcie wielkie brawa przed ekranami dla Michała Rudasia, fara numer 9. Specjalne podziękowania dla następujących patronów. Zuzia Kania, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Walerian Walerian, Piotr Wernicki, Dawid Janiak, Tomasz Mak. Ja mam to pytanie do widzów, czy Sana skapiła od Kaja? Tak, czy to była inspiracja? W Brygowiczach. Kajach w Brygowiczach. Dawidach Podsiadłach. A jest coś, czy coś się na H kończy, tak? Kto jest? Jaki jeszcze artysta z Polski jest na H? Kończy się na H. Tylko nie, że CH i na końcu jest samo H, tylko tak jak Kajach i Sana ktoś. Kto? Kubeckich? Czekaj. Miczysz? Miczych? Nie, no nie ma takich. A może ktoś jest? Pytanie do was. Poluzjancich? Ale to głupie, bo jakby wiesz, nazwisko przełożymy na przykład twoje, Grobelnych, to się robi liczba mnoga i to w ogóle nie ma sensu. Ale Biosich? Bez sensu. Rudasich? Rudasich też bez sensu. No. Ale Grobelnych. Czyli jednak są, czy można powiedzieć, że jednak one są bardzo oryginalne, Sanach. A co to w ogóle znaczy Sanach? Sanach? Wydaje mi się, że to jest... No dobra, Michał, pójdź w to. Tak, idziesz w to, no? Tak. Na pewno czytałeś biografię. Etymologia, nie. Słowa... Nie, no nie mam pojęcia. Sanach. Może od słońca, Sam. Ach, to by było... Ach, sam. Słoneczko. Ona jest jak słoneczko, nie? Sana, bo ona jest... Ona się ma na imię jak? Sara? Nie Sara. Nie. Zuzia się nazywa. No po Sanach, no to wiadomo już dlaczego. Zuzan, czyli Zuzan. Zuzanna po chińsku to San. Zuzana, więc Sana. Myślę, że... Suza, o właśnie to, dobry trop. Susanach.
Susana. W Sanach. Dlaczego Sana? Jak to szło? Myślę, że ona sama nie wie. Ona po prostu w pewnym momencie na imprezie stwierdziła, że... Jak to szło? Susana. Nie, ktoś... nie, ty coś wymyślał. Nie wiem. Ja coś wymyślał. Jak to szło? Susana. I'm crazy over you. No i tak. Tak, tak to poszło. A ja bym stawiał, że to jest inspiracja. Maksymalny. To może być inspiracja. Tak. Może tam są tutaj wśród oglądających fani Sana, którzy znają Sanach. Te tajemnice. Tak. Właśnie, no może wiecie coś. Napiszcie w komentarzach. My się chętnie dowiemy. Sama Zuzanna możecie odezwać. Naprawdę, no, myślę... to wytłumaczyć. Napiszcie, co tak. Ci no myślę, że ona sama o tym nie wie. Sanach o tym nie wie. Sama, Sanach, sam... Trzeba je wam powiedzieć. Sama, Sana... Dobra, znam osoby, które grają w zespole, mogę to pytać. Znasz ich? Zobacz, jak wiele poświęcamy czasu w tym odcinku Sana. No tak, na tę postać. Wszyscy, czemu? No i właśnie, myślę, że jest taka popularna odpowiedź. Sprawdźmy. Sprawdźmy.